Laissez-vous charmer par ce beau village. Tadoussac est un village touristique sur la rive nord du fleuve Saint-Laurent, plus précisément à l'embouchure du Saguenay. Avec une population de 814 habitants majoritairement francophones. Hormis sa beauté, Tadoussac est l'un des plus vieux établissements européens en Amérique du Nord à l'origine pour la traite de fourrure au Canada. Alors comme activité, vous pouvez opter pour la croisière aux baleines, excursion en bateau ou en zodiac, le sentier de la pointe de l'Islay, la visite du musée aux baleines, sans oublier les dunes de sable, un très beau site pour vous randonner et voir ce magnifique paysage. Allez, d'ici là, portez-vous bien.